Rwy nawr yn cwrdd â Dyfed Elis Gruffydd, un o sylfaenwyr Amgueddfa Wlân Cymru. Mae enw'r ca yma wedi ddylanwadu gan weithred ddiwydiannol. Dyfed, mae Dafydd yn cyfeirio at hwn fel cae dindir, yndyfe? Ni'n gweld dindir a clywed dindir ambiti'r lle yn weddol aml. Beth yw e? Beth yw dindir? Wel, i ddechrau, oedd 'na nifer o wahanol enwe, felly dindir, deintir, dentir. A beth oedd y deintir oedd ffrâm bren yn syml iawn, ffrâm bren oddeutu hanner can troedfedd o hyd efalla, yym ffrâm bren oedd yn cael ei gosod wedyn yn yr awyr agored ar goese er mwyn sychu y brethyne a'r gwlanenni oedd yn cael eu gweu wedyn gartre fel rheol, ac ar y ffrâm wedyn oedd 'na fache. Fache oedd yn cael eu gosod wedyn ar y styllen ar ben ucha'r ffrâm, ar y styllen ar ben isa'r ffrâm, ac hefyd ar y styllod vertical. Yr brethyn yn cael ei gydio ar y bache yma er mwyn i'r brethyn ei hunan sychu'n deg ac yn wastad heb grebachu yn y gwynt. Pam y cae yma? Oedd 'na ryw fath o ofynion naturiol? Na, dim felly, dim felly. Yr unig beth oedd ei angen, wrth gwrs, oedd gwynt er mwyn sychu yr, yr brethyn ei hunan. Ond fydde rhywun yn rhagdybio wedyn, mi roedd 'na bandi nid nepell o'r cae yma, pandy wedyn lle roedd y brethynnau yn cael eu panu, sef i golchi'n drylwyr wedi iddyn nhw cael eu gweu wedyn ar wyddiau bach. A'r gwyddiau hynny fel rheol mewn cartrefi yn y fro, neu wrth gwrs efalle ar ryw ffermdy eitha mawr yn yr ardal. Yym ag oedd hynny yn draddodiad wrth gwrs, wel o'r oesoedd canol hyd dyfodiad wedyn yr yym yr ffatrïoedd bach gwledig, megis ffatri Tregwynt ynde, nid nepell o fan hyn. Yn dw i'n syfrdanol yr pethe chi'n darganfod pan bo chi'n ystyried rhywbeth mor fach ag enw ca. Ydy, ydy mae e, ydy mae e. Ac wrth gwrs, dros Gymru gyfan, mae 'na ma' 'na rhywfaint o waith ymchwil wedi cael ei wneud i gofnodi'r enwe yma hefyd ynde, sydd yn cyfeirio at Cae'r Deintydd neu Maes y Deintydd neu Dôl y Deintyr, neu ambell waith mae 'na ryw amrywiad hefyd oherwydd dwi'n gwybod yn iawn yn dre fach Felindre, neu nepell o fan'na, ffatri derw, ond Caer Rec oedd yn cael ei ddefnyddio yn fan'na, y rec yn cyfeirio at y rac fel tai ynde, sef unwaith eto cyfeiriad at y deintyr.